Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Lunes, Mayo 31 tuig 2021. Katapusan na kita nga adlaw sa karon nga bulan. Buwas magatukis na kita sang kalendaryo, mag-aabi-abi sa bulan nga siling nila muning kampyon nga ipakasal. Pero si Ihado J.M. Baikin way paplano siling niya malawig pa ang tiyempo nga akon pagalakbayon antes sa kumakalabot sa sina nga punto. Aksyon are Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Diri lamang sa Aksyon Hotline. Good morning sa magka-aksyon tang nga nagamonitor na via online kag sumangman via on air. Sa mga nagamonitor sa Facebook Live kag YouTube, how do you do? Kumusta ka mo masuki namon nga matag pramati? Ginabuksan tanang comment section para sa pagpadala sa inyong mga mensahe. Dugay-dugay aton ina tamdon isa-isa. Kutob malabutan ta. Sa mga wala iya sa internet connection, pwede magkamog yapon magkapadala sa inyong mensahe. Kung hindi giman, pwede na sa Facebook kag YouTube. Sa comment section, worry no more. Kaya mayara kita sang text hotline nga pwede nyo padalaan sa mensahe 0963-757-0874 is the number nga pwede nyo padalaan. Ano mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Monday morning? Ari ay, supposedly today, morning last, no? Based sa moratorium nga ginpapanaog sang National IATF, kundi nag-request ang mayor sang Iloilo kag sumungban ang probinsya sang Iloilo nga may ara sang temporary suspension sa biyahe sang mga barko, no? Ang ginamuno ko diri fast craft yati way gid sang gintugutan nga magbiyahe. May roll-on roll-off vessel nga nagabiyahe Iloilo Bacolod pero hindi pwede ang mga regular kag commercial trip ang tuyo. Meaning ang ginaalaw lang mga rolling cargoes, ang mga apor, ang kag iban pagid nga ti may ara iya sang exemption sa ginpapanaog nga suspension of travel. Now ang purpose actually amo ni siya ang pagjutay, no, at least pagpanubo sang cases kay grabe mo. Negros, Bacolod, and Iloilo, no? Both province and city. Nagawori kay because grabe last week, no? Kapin pagid atong previous weeks pagid ang spikes and cases hindi hamak. Amo nang reason kun nga nag-decide ang National IATF gin-grant ang request, no, sang mga alkalde or sang alkalde sa Iloilo kag subong man dito sa probinsya sa Iloilo. So subong na lang May 31 supposedly amo ni siyang last day of suspension of travel. Tiga sigahom kita nga buwas marisyom na, as a matter of fact nakita ko nga may ginpreparar na
ang Regional IATF nga joint resolution for the resumption of travel, no, sa mga fast craft, Bacolod, Iloilo, kag commercial trips, province of Iloilo, particular na Dumangas to Bacolod City Port. Galing i-check naton kay ang balita nga nabaton ko, may additional or may bago nga request si Mayor Jerry Treñas sang Iloilo nga iga-extend until June 15, no? Ang kuan naman ang suspension of travel. Oy mag-amuni kinanglano na ni sa mga nagatrabaho dira ang ara sa may bread ko port. Kinanglano na nila nga dapat suportahan daw ang mawad-an pagit sang trabaho, ang mawad-an sang palangitan-an na marimedyo general da. Tiyanon na sila da papution ang kalimutaw nila. Alin sa tricycle driver, naga-karinderya, nagapanghakwat da. Ang buta no matabo sini sa ila da. O, siguro dapat Iloilo ang Bacolod, pati to sa Dumangas Port, buligan ni sila, sigano magkaragutman ni kon madayon until June 15, kon matuod ginman, nga may additional or new request si Mayor Jerry Treñas sang Iloilo. Balon tayo na karon ng latest update ano ba lang matabo sini kag latest advisory kung nabato na ginman sang RIATF ang request ni Mayor Jerry Treñas. Diri sa lokal na nung pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan, ma-update lang ko karon sa patrol kay kundi may ara sang insidente nga amo ni siya nagligad nga si Mana. Ang naglanog di sa Bacolod after nga kung madumduman yun nakibot ang publiko nga may ara isang ginhold up nga counselor, hindi taga Bacolod kundi taga Bago, no, ginhold up this Bacolod allegedly, ginkuha ang auto and then na-recover man. Now ang pamangkot siniti na no ang latest investigation sang kapulisan. May hold up ginman nga natabo, paano ini ma-establish? Nano bala ang investigation sang kapulisan kay malaway ni, no, malaway pamatian nga mayara iya sang mayara pa sang nagaluntad o mayara sang nagluntad nga crime, no, diri sa Bacolod katulad sini kag opisyal ho, elected official ang nangin victim, tining kakita sina. So in a way hibaloon ta magka-aksyon diri sa aton sini nga pagpangalagad ang latest update sina halin sa BCPO or Police Station number 2. Ari pagid isa pagid kabagay ng istoryahan today, may naglaptaman sa social media. Kabalo ka mo ang social media, puwerte ni siya subong nga medium, puwerte kadasig. Ang sharing, kag paglapta nga pwede ka mag-viral worldwide by just sharing. No? Isa lang kapag share, hinali gani mag-trending, mag-viral, puwerte amo na ang social media. Now, ang balita mo ni, dira sa Social Development Center, SDC, may nagwa nga kontrobersiya nga may mga kabataan da nga nagahimo sang sex scandal gina-record sa video. Ay nano, ini matuod ni. O, mga kabataan da bla ng children in conflict with the law. Ti ang aton sinikuntani, for me ini dapat ni isettle, ipatsaap na da as much as possible. Kung matuod ni nga kakalanabo da, kay base mga kabataan ni Wenis Lakbalo, nga pwede gali na, nga pinagusto na sila kung ano himuon nila da. O, bisan na ara ka dira, sa sulod sang SDC, it doesn't follow, nga way ka na chance nga magbago, kagti, kung anong mga kalanabo, na sigiyon mo yabisan di husto. Di sinong in charge, sinong gabalantay da, nga muning natabo, no? Dira sa SDC, my goodness, din kakita imo kabataan. Nakita ko sa litrato, gasabakay ti way pa man. Kung ano ang masunod nga managkalanabo, galing ti kabataan ni ho. Anong mamal diri sa aton mga authorities regarding sining panibago nga kontrobersiya nga nagtuhaw dira sa SDC. Check talang nagkaroon sa pamunuan sang SDC diri sa aton sining pagpangalagad. Muna so far ang pila ka madalag ko ang mga balita, may mga crime stories man nga nagaluluntad sa sining sa Bago City. May
information, may shooting incident ka nagluntad, tay baluontay na. Aksyon Hotline. At sige lang, Aksyon Doors, proceed na lang dayon kay Sir Frank no, para makuhaan ta siya sang reaction man. Okay na kay gamiting sila guro Zoom meeting karon nga aga. Ma-check lang ta karon sa ila kung anong latest update. Sino pinong balantayan amo ni. Sa mga gusto na magbiyahe and expecting nga magabalik na ang biyahe buwas, hindi ka mo anay magpadali-dali dira. No? I mean, monitor gid ka mo di sa Aksyon Radio. Monitor gid ka mo diri sa mga update kay basi bala kung halin ka mo sa mga malayo nga lugar, kag dason ma-travel ka mo going Bacolod, nga pag-abot di basi may changes bala. Basi karon kung may grant o i-grant naman ang request ng mayor sa Iloilo, nga extend naman for another 15 days, ti tapos. Kung gusto-gustuhan na kung nagpliti mo, kung halin ka to iskando ni man o kabiman, Aksyon Hotline. kaya mo na ang isa sa problema. To i-check naton mga ka-aksyon kung ano ini ang mga sitwasyon dira. Masus kadamo kadaan sang naapektuhan, kapin pa ang mawad-an sang palangabuyan sa adlaw-adlaw nila nga ekonomiya sa ibabaw sang lamesa nga dira nagasalig sa bahin sang bread kupot. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the operator ng Wisdom Express. We have Sir Frank Carbon on the line, at the same time Chief Executive Officer ng MBCCI. Sir Frank, how are you? Good morning. Oo. Art Mayong Alda. Go ahead. Yes. Go ahead. Yeah. Sir, kundi supposedly by tomorrow mag-resume na ang biyahe, commercial trips, particular ng mga fast craft. Nakabaton ko report nga daw may additional or bag-o sa mga request ang mayor ng Iloilo to extend sang travel moratorium until June 15. May ara ka, Sir Idiyas, dito sa Iloilo ni mga men? Una-una, Art, may official na communication ang aton regional na IA integrated IETF kag ang regional nga task force Sinonyes Cañero Okay. ordering the resumption. Ila na yang may otoridad kay ila nga instructions na halina sa national IETF. Okay. Amo na ang amon gina sunod kag ina na sang Coast Guard sang implementing order. Kay Coast Guard na yang nagapa-implement kung hindi ka biyahe o kung mauntat ka. So, the Coast Guard will issue their order also to resume. Okay. Oo. Sa direct na pananay sa shipping industry. Aha. So, subong amo ng status. Ini ang ginahambal mo ya na kabati mangus na nakabati. Request na ya. Only request. It's not yet to Okay. be approved. Not until may approval ng National IETF, ang order sa regional na IETF, padayuno na yan. Oo. Kay ang aton LGUs, niya na yan is just a request. It's yet to be approved. Amo ng sitwasyon tatlo. Oo. So, meaning to say, kung nakabato na kamo sa official nga kuan gid man nga order na sang RIETF nga resumption sang trips na for tomorrow. Nabato na namon ang joint advisory sang regional task force sang COVID kag ang regional IETF. Duwa nagkasinonyes kag siningero ining sa atong LADMD. Okay. So they're ordering us to resume. Oo. But that order will be implemented by the Coast Guard. So the Coast Guard we're expecting anytime today they will issue their order also. I see. So, dira na kita, at the end of the day, ang hulaton ninyo is the order na from the Coast Guard. Ang ulaton, yes, normally sila ganito man na sila. O, ilang ang mga field offices from their region headquarters sa Iloilo, they will issue a field offices, then the field offices like sa Bredco or sa Banag, well, kita sa amon nga tomorrow, maka-resume na kami. Kaya sila mo lang na makapanim. Sila yung daw execute or ang amon diay. Regulate ang amon diay. Yes. So, more or less, pwede na itong mahambal nga buwas ang resumption niya dayon gini. Madayon not until or unless makapagawa sila either the same today or early tomorrow morning. Ang national ATF na ginakuha nila
ang order sang regional ta ginarisen or ginalain nilang order nila nga continue this topic. So, I see. at this moment, Mhm. ang instruction is to continue. The Kasi trip. hindi ka sila makalubag, kasi maglubag ka, may violation ka sa imo nga franchise. Correct. Aha. Unless you may ara ka, very valid reason. And that reason dapat i-communicate mo in writing officially to Marina na hindi ka sanction. Okay. Yes. Unless emergency. I see. So lato na within today kung may ara pagid man sa mga changes, at least medyo tulo temprano tani no nga papagwa nila Sir Frank kung may ara gid man. Kay parang ang mga out of town bala. Kung galing, natinga lagi kami. Tingko-tani istorya ng LGUs kag ang mga IATF, no? Para na to about in issue, no? Gani. Yeah, and this mag-issue ang regional ta kag ang task force. Nagsuglan minus sila ng LGUs para nga isa lang bla ka order. Kung na bla mo order, may gidian na mo tao kalo. Okay. No? Kaya create a lot of confusion. Ay, pasubongan tanan daw ka kuan na, no? Okay. Lain gid siya mo pamatsyag kay stop go pagigda. So dapat ito nga hindi sa istoryahan. Aram lang nila sa Iloilo tanan. Gani man. One text away, one call away mo lang na sila, no? Oo, amo na ning advance ng technology sa mga kadasig na. Manggani singko manuman. Galing Juro, we'll give them allowance because ang grabe ang stressful man para sa atong stressful. Sa atong leader, mas stressful pag siguro kay mas dako pag nila responsibility siguro gata miss out na. So, tinahatag na lang namon ang allowance ita. Okay. So, hopefully, they can reconcile it today or tomorrow. Whatever. Ang ari-ari lang ako na point nga gusto i-raise mo, Sir Frank. No, with the experience nga pila ka adlaw ni nga may moratorium, 7 days, 1 week, kita ko damo ka problema na nawadaan pa lang buwian da sa bread ko, no? Same dito sa Iloilo and I presume same man dito sa area sang Dumangas, no? Kabalo ka damo remedyo general nga nagsalig sang ekonomiya sa lamesa nila pag isadlaw-adlaw lang nga income da. Now, ang worry kuya mo ni kung mag-extend karon until June 15 kung halimbawa tuod gimaning may ginpadala naman ang pag-intindi ko may ara gid man sa gin appeal no si Mayor Trenyas. Kag kun madayon ni sira mo ning worry ko mga mawad-an obrada kon in kaso. Kaya amo na blessing ko nga dapat when mag-order sila into something, then taon mga ko na ang konsekwensya. Kasi nga mo lang sa business we call it, may trade-off. Kung may benefit na kang ginagawa, there's a cost for that. No, why freelance mo nga? Okay. Why na libre mo nga? Everybody may cost nila everything na. So in short, kung nila natin, unahon nila ang Philippine lives, then they are ready to pay. Okay. For sang nadulaan sang ubra. There's a cost for it. Hindi mo na lima pabayaan. Kaya number one, hindi mo na mo lima salud. Ang business ka balo commanding na tayo 5 magamit. Okay. The only way ang may kwarta sa buong kalang ikapasit ng utang, gobyerno na malang, dapat lantaw nila, balik doon nila, anong epekto kung mga tao. Kaya kung hindi mo na magkuhan, formero, ang resulta nila, hunger. Tapos ang sa kabataan, malnutrition. Ikatlo, pangutang. Tiin ang malnutrition sa kabataan, stunted and growth, no, physically, mentally. Ang pangutang na madalo, base irreversible na. Okay. Kabataan na kung stunted, mudlayway na kung ang ila brain hindi mag-develop at certain age, why na. Problema na nga Pilipino at lakad. Pag ang nadaluman ka na sa pangutang, ba't hindi ka na nakagawa? Especially kung sa 5-6 ka ba, natutulod. Kalo ka man hindi irreversible. Ano na siya ang tagalong na problema kung hindi mo magagapan. So, well, that's point. So, dapat ilang taon Manila there is always a price for everything. Yes, sir. No freelance today, wala librihan na. Kapi-kapi na wala na na pang-kapi-kapi. I see. So anyway, wala tonto na. Nakunado gima ng mga desisyon ka mga progress ni. Niga pangamuyo, magabay pa kung ang gobyerno ta makahatag, maigid kung hindi, appeal naman kami sa
komunidad kung sino naman ang mga Okay. kind-hearted spirits na makabulig-bulig ng mga isang tao tada sa pier. Yun ang epekto sining art, hindi lang sa pier, bilog na region. Correct. Kung wala kwarta magtiyog sing ka region, laka-laka man ang kwartang kasunod sa gwa, kay wala man turismo, wala man nildod, na ingay man ang trading. Okay. Oh boy. So, ang kapis to, amo man, sirado man to. Okay, Gani. Sos kabudlay. Anyway, just keep us posted. No? Sir Frank, please. Basi may ara ka mo advance information within today. Nga pwede natin ma-relay sa public, please. Hatagan mo man kami di Palihog, sir, ay para ma-inform naman ang aton listening public, especially out of town. May telepono ko man sa ako na. I will immediately call you. Doon pala ka naman tatagpiin mo na stasyon. Sige. On that note, Sir Frank, thank you so much for the time. Good morning. Ngayong aga man, Art. Thank you, man. Ang operator sang Wisam Express, Sir Frank Carbon. No? Actually, may aras na ideya, nakabati man sila sang information. Pero, for me, I think hindi ni dapat anay mag-leak ni information eh. Dapat hindi na anay magwa-anay nga mga information. Kapin pa social media mo naging palapta, karon confusing na katama. Amo na ganing reason nga gintry tagid matawgan subong nga aga si Director Nunez sang Office of the Civil Defense kag si Director Engineero sang DILG galingti. Duwa sila subong, may mga Zoom meeting, kabalo ko naman Monday subong eh. Amo ning pinakamasako, wala nga aga pa, may mga Zoom meeting sila sa ila sining nga opisina. Hopefully may ara sa mga update kag development ka mabaton kita within today para ma-inform taman ang aton listening public. Pagbalik ta karon istoryahan ta update sa kaso sang konsyal sa Bago nga ginaligar, gin-hold up diri sa Bacolod, na-recover ng salakyan, na-identify na bala sino ang may kaimuan sang krimen. Kag, isyo sa bahin sang SDC, tutukan, ining sex scandal, ginaligar sa mga children in conflict with the law. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri
at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto
kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo Mata
kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may yayapang palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, walasang kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad,
Gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sa Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, unahon ko lang ni Anay ho, pila ka mga mensahe nga inugin padalag karon nga aga kay Elizabeth Malakagamala. Good morning. And to all avid listeners and viewers of ERB, especially to Malaka and Gamala families. Salamat gid Ma'am Elizabeth. Kay Sir Joval Trinidad, sila nga worm monitoring through Transistor Radio, FB and YouTube. Ay, pwede ha. Dara sila kuno sa Rising City of the South. Salamat gid sa pag-monitor. Kompleto ha. Ara sa online kag on air ang monitor yan ni Sir Joval Trinidad. Marilo Dolomente, niga-monitor from Sagay City. Athia Kim Eriman, good morning man. Melody Ontal Mercado. Siling nga pag-greet please ang akong Mama Loida kag Papa Melchor nga avid listener sa Hacienda Teresa, E.B. Magalona. Thank you. Aimee de Venagracia, good morning. Watching live from Barangay 16. Keep safe sa tanan. Haraman si Lors Ki Alisbo sang Capitol Hill Subdivision, Barangay Estefania. Toto Andrew Juanitis, oy, kumusta ka na? Nice, Morales Fabul. Grabe nga ngalan ng imo ba? Singaari ako sa Karulan, sa Kabankalan. Madumduman ko ning Karulan, siguro na dito ni kay, sino ganito, atong nag-usap bla, Mourinho bla, no? Kuan sugbay atong dulunggan kami goya. Amo ni sila nga lugar di. Bro, Flavio Dailusan, siling nga shout out Trice Killian di San Enrique. Padayon nga project Arriba. Si Aimee de Venagracia, siling nga si Linar de Venagracia Calimpos, who graduated from senior high school last May 29, 2021. We love you, Miles, Papa, Mama, and Manong is so proud of you. Worth it ang tanan nga kabudlayan ka masakripisyo. Padayon, anak. Proud parents. Namugi man bugalon ka kung ang imo bata makagraduate. Barriuga Ray, good morning. Taga Pandanon, DSB. Bernardo Barnido. Salamat gid Bernardo Barnido. Si Trenias di nagapalak, hindi gid siya gusto may biyahe. Nagapalak siling ako no. At ang Iloilo ka sir. Ana Sinoro, siling niya si Eric Guramax. Ay, sorry Aksyon Art, abi ko si Aksyon Eric Guramax na ko abi. Ay kalain Guramax siya ko no. Normal na. Raymar Hicano Haliasgo, siling niya ari ko sa sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana, tami ako lang dayon, family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, and Tapayan. Araman si George Gargasiran. Ana Sinoro, salamat. Joby Monares, Winsky Dineros. Diyan may nga, shout out lang ko da sa magrupo, ko da taxi driver, nga nagapangapi. Ay, subong. Sige, salamat kita. Sinong Norman, Richard from Noynoy, Dineros. Ara sa Cebu ka na, Noy? Winsky Dineros, sa Cebu na siya kuno. Si Nonoy Manggubat, gakol si Nonoy, Noy. Karon ng tawag, Noy, hindi ko sabat. Nonoy Piyaya Manggubat. Okay. Rofino Ira Gabino, monitor man siya sa Handumanan. Jenny Balingasa Maol, ara siya. Members ang tulong about na scam. 500 million taga maaw anon siya man? Na-scam ko no sa anon ini nga scam. Banoy Bahandi, good morning, Kabukiran Takuling. Lito Dayap, Mario Bacauco Irad, Melchorita Ferrer, Sir Alex Montesa, morning man. Anyaga monitor lang, ginatamyaw ko lang Sir Mili Uligo, SN Dasto, Jonard Ostunal, sa Philippine Coast Guard, PCG Bacolod, kag Go Wison, Elson, J.R. Albao, sang Phuket, Thailand. Thank you. Lipong, good morning. Alin kayo, paring Chupoy Magbano, adres sa Macau, China. Monitor, makonostita Elma Lusok, Polidario, kag retired Major Paterno Toralba. Jenly Cabilis, good morning.
Kamonitor magkadaga, porti magkatunog sa taxi niya, luwas kay Tuto Richard Abi Cantire. Ang monitor ni Tuto Jimmy Tumbling Tolentino, no, sang TRA Taxi. Salamat na. Ang taga RBS Taxi man monitor man da, no, si Tuto Hain din ni Sain blang ngalan niya mo lipad ko. Jimmy Yong, kapamati sa Barangay Sumagman. Salamat. Jolie Melitado Patrimonio, Martin Aliling, Jose Mongcal Torilla, Otay Benedicto, ari ko sa Victorina Heights, sa Mansilingan, thank you. Joey Onyas, Onyas ang Antipolo Pontevedra, Peter Imansin Ocampo, si Almerco, no? Pedriquez Cagrochin Garcia, kamonitor, araman si Aloha Malits. Keep safe, everyone. Ang iban karon naman, dugay-dugay. Base kon hindi magasabat karon na si Councilor Al Victor kag si Ma'am Pasitero, no, sang belated happy birthday gali okay Ma'am Laling kahapon nga adlaw, no, ang pagpanamyaw halin gid sa kay Sir Ferdinand Nanding kag sumungman kay Nonoy, no, sa imo anak nga palangga, no. Sir Nonoy Quadernal. Sa kay Madam Laling Quadernal, happy birthday, belated kapon. Bo, Madam, bagulang gikuya, kay ina lang gikuya kabasa sa Facebook, kay kabalo ka kung way ko duting cellphone, kundi ka pa wise bata ko bla. Happy birthday sa imo, Ma'am Laling, keep safe, and thank you so much for the kindness, no, kag support man sa family ko. Okay, duha ka mo, Sir Nanding, kag kay Sir Nonoy, thank you so much. Sige lang, Sondors, kung do hindi sila okay na lang, pakaronan ko ni kay, ang aton malang mo ni. Ang mga kabataan da, kung nga ang ara sila dira sa SDC, ang tuyo sa government, kay ini sila children in conflict with the law, nga mabuligan nga hatagan siya nga magbago. Ti paano ini magkabago sila, ang mga kabataan, kung matuod, nga may ara, sang nagakatabo da nga sex scandal, kung matuod ginman ini di kag kung may sex scandal di na tong mga gabalantay da amo na yang dako nga question da. Pre baloon talang nagkaroon ng update sini, standby kamo kay kundi ta may ngagaw sini nga udto or sini nga aga sa udto ni may development kid. Tagtuan ko lang very quickly patrol, no, with Aksyon Alvin Graba. Standby kamo ha kay dudugay si Councilor Ising mangin kaupod ko. Parti naman niya sa OFW, balang ining bagong requirements naman ispas niyo, na ano niya nga. Daw tanan na lang may mga changes, perming nga kabudlay, nga mga regulation. But joining us this morning is the patrol. Katuan ko lang si Aksyon Alvin Graba. Update iniya, parte sa ginold up. Tinarecover tong auto, ligad mo. Ting pamangkot sini, may hold up ginman. Kay reklamo to sa konsilor, ginold up siya. Huh? Ang salakyan niya na-recover, ginbilin, ginabandonar lang to ko. Ti sino yan ang may kaimuan sini? Balo ka, ipangayaw pa di siya daan, hindi man siya taga-Bacolod, taga-bago siya, kag diri natabo sa Bacolod ng insidente. Anong latest update sini? Let's have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Aksyon at nagalaom ang mga kapulisan sa Police Station number 2 sa positibong response sa mga may CCTV owners along 18th Street, Lacson to check sa posible sa pagkilala o kung identity sining duha ka mga suspect responsable sa isa ka sanggunihan panlunsod member sa syudad sang Bago. Nawasunod diri kaya Police Captain Paul Vincent Pendon. Nagpadala na sila aksyon na arts ang sulat sa mga CCTV owners kang nagpangabay kung mahimo ma-check ang ila sining mga CCTV camera. Ikaduha diri action art as to sa question o sa pamangkot abi kung may hold up gid ba lang natabo. Sa karon action art ang sabat diri ni Captain Pendon nga ginahulat nila ang tagreklamo ining konsihal sumunggit nga adlaw nga magapadulong sa police station number 2 Liwat sa pag-investigar and at the same time action art sa plano man nga
makakuha sa nga contact sa cellphone diri by o kuna diri aksyon na art to check sa GPS para matrack bala kundi indampi ang iya sining cellular phone matapos nga ginaliga nga gingkawat sining duha kawala makilala nga kawatan. Ari aksyon na art ang pahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon. Sa subong sige pa nga mo niya pag-iulat ang reply sa mga istorya ito ang forward naman sa request niya kung pwede makalantaw kami sa mga CCTV nila. Subong sa kapadayon man ang pag-investigar natin at hindi magandata nga po ng istasyon unless otherwise hindi na matapos ang kaso alis. Ito ang aton biktima sa istasyon natin para matrack natin ang cellphone niya. So far, susubong wala pa man, na-recover lang yung tulakyan. Kagi padayon pa ang investigation sa ating istasyon para sa nakaangot sa insidente na. Aksyon na art ongoing pa ag investigasyon diri sang mga kapulisan that is in relation diri sa pagkakilala number 1 sa duha ka unidentified suspect nga ginmensionar sining biktima sang ginaligar hold up action art. So hulaton ta no kay with your respect sa councilor, ang aton malang di kay kung may natabo ginban nga crime katulad sini dapat ma-solve no kang madakpan kung sino tong naghimo sa krimen. Like action na arte makon mo na nga isa pa dayon daan nga elected official nga biktima sang pag-hold up gikan sa ibang nga lugar pag-abot diri sa Bacolod gin-hold up. Gani kagti kabaluka kon basta ganing peace and order that is of everybody's concern no kinanglan matagan kinaya siyang nagkaigo nga pagtamod kang masolve sa pulis. It's really unfair sa part naman sa pulis kung why cooperation gikan sa victim. Yes, action art. That is why nga subong nga adlaw gidya ginahulat Manila kay nagpakik. Pero ang salakyan ano to nadala na to? Recover action art. Hindi I mean bala na nadala na sang tigiya kun ara pagyapon sa pulis. Ara action na art ang iya sining Mitsubishi Mirage sa police station number 2. Sige. Yes, aksyon na art balita gagga report sa nga patrol ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Patrol report. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Pagbalik ta karon kadwanta ining party OFW na naman nga update sa ginpapanaog sa National IETF mga requirements na naman the last week panim actually nga mga changes. Pero ma-update kita karon kay Councilor Ising Salanga. Aksyon Hotline 2006 Going WID for best public affairs. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan hulaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan
peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan ng palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita no?
amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negro sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig. 9:14 na Aksyon Radio Philippine Standard Time, last and final stretch sa atong pagpangalagad kay Nathan Borromeo. Start watching ko no, dito siya watching from Isabela Moises Padilla, duwa iya lugar nga ginatiniran. Si Professor Doc Flor Lingamin Carpio of CPSU Main Campus Graduate School kag sa akong students sa STI West Negros. Gatamiyaw sa sir, happy listening. Araman si Kairos Flaki. Kagawad Melchor Baru Karumbines ang hinubaan. Araman si George Gargasiran. Sir, good morning. Maxwell Pamintuan. Hello, sir. Manghingi po sana. Sige, naman na kay naibasahon ko lang ni karon lubata kay iwag ko tempo pa magbasa ni sang imo kano pakaronan ko niya. Diri ko anay kay nagligad to, may aras ang pilag mag-concern kapin pagit sa OFW, may mga changes sa instruction from Manila. Kapin pa to sa ISPAS. Ano na tong latest sa tuman? Online sa hotline. Joining us this morning is the committee chair sang Bacolod City Council on amo ni siya ang action team on returning OFWs nga concern nga porti way tulugay nimong team Pulaw ang tawag siya team. Councilor Israel Ising Salanga, sir, good morning. Yes, good morning, Aksyon R. Good morning, si Ma'am Mata Salamat. Sir, ano ang latest sa tuman nga tong sa ISPAS bla? Yes. Sa OFW? Aksyon R, kung natinduman mo,
gindula ni siya ang letter of acceptance kag gintastar ang espas na, meaning standard na subong tanan tulad na Pilipinas, returning resident, OFW, and even CF4, para makasulod sila ang ilang entry espas na, di ba? Standard na siya. I don't know, si national constant change sa ilawala, every now and then, nagapag-uwi lang ang mga layi, tapos wais lagi ng Sindihanay, kasi lain man yan ni Cebu, lain man yan ni Manila. Kablocation at crucial ni katama. Tungod ang mga international flights nagaland sa Cebu kag sa Manila. Now, tungod tinucheck pa niya ni Governor Gwen ang yato yung layi bilang protection ng Cebu City, ay nagasanto, meaning lain ang indication di ang atong mga OFWs kung ano nila sundon, madepend in sila kung di ka malanding. Kung sa Cebu, swab tayo, then fully kung negative. Kung sa Manila, mandatory nga 10 days. So, balikan ko ang SPAS, no? Given kanak ng mga changes. Ang SPAS, supposed to be na siyang entry nila. I-attach the ang swab and all the documents. So, kung si National, nangayon na naman siyang letter of acceptance. Buti naman, hindi na mangin enough ang SPAS. Mahimo, sabi ko no, letter of acceptance diri sa LGU, kag ihatag isa-isa sa OFW, which supposed to be hindi na siya necessary. Tungod sa OFW, gina-triple flight ini siya. Kontrolado ini siya ni OWA. Meaning, with or without letter of acceptance, kung mag-negative na niya siya, kag ma-comply na ang mandatory quarantine, tinggop ni sila ginasakay sa isang aeroplano bila ang tawag triple flight. I cannot understand kung need pagit sila sang letter of acceptance. No, but anyway, National, hindi lang kita magpagamo pa kung whatever ang i-implement ni National, whatever ang isugo na sa aton, ang instruction sa kanyang mga staff, sundan namon tanan. Kung need natin maghimo na maliwat, balik na makita sa puno, letter of acceptance, mo na siya, utihan ta isa-isa, para mag-an ina sa ating mga OFWs, kaya grabe naman stress nila mo. Halin ka sa abroad, travel ka, pag-abot mo direct, swab, quarantine ka, tapos may mga requirements sa pangapangayoon. So siling ko, hindi lang ako mag-question, hindi lang kita magdulat, hindi lang kita mag-query, kung ano pangayoon nila, i-provide na lang. So ang ato niya opisina, Aksyon Art bukas na siya para sa mga family ng OFW ang gusto mag-request, mawala sa access, 8 to 5 bukas na natin opisina. And then aside from that, nag-post din ako sa akong page kang tanan yung number, kang tanan yung staff, para kung isa hindi niya matawagan, may isa kita book option, may isa kita book option, plus ang ilang mga Facebook account, ma-PM ni pagit any time of the day para ma-provide natin ang necessary na documents na ginapangayo sa National Action Art. So, Subong, since nga mo naman na may letter of acceptance, since ano pa nag-umpisa sa issue ang office mo? Last week, nag-start na kami actually, kitungod ng mga OFWs na na-stranded, hindi ka sakay kung wais ng letter of acceptance. Si wais man katutuod ng Action Art, wala man kami written instruction, inita na niya yung ginimo namin sa buong, puro nito ng tawag halin sa Manila. Kung hindi mag-complain si OFW, hindi kami makabalo. So, inimo namin, manawag kami. Kung tawag namin, mabas lang actually, Councilor, next-strict pa na siya effective. Siling ko tinga, mayroon na wais nakasakay. Hindi man sila makasabat, masabat nila, kasi depende kay airline. I mean, kagamugid, kabudlagid lang kung mag-depend, mag-depend dito sa ila. So, ang mo namon, pag nakabasa niya ng feedback today, tawag kami din sa national, ano naman ang bago niya da? Then, kung anong yung bal nila, ina-complain na kita namon. I see. Sus, kasubo manong. Dapat, guro, amo lang nagaling mas mayo, kaya at least may mga committee din nga in charge. Kung why kita nakaset up sa amo na tapos kini mga OFW, abi ko ganis yung unay, doon na nisla problema. Anytime pwede sila biyahe, blaya. Exactly. Mayroon dyan, assign kayo bila ni Mayor kada committee. Ginagawa, din ko lang mo. Sabi ko, kung saan na siya yung committee, nag-handle siya, kagulpi lang ito may change ng imuon sa national niya. Kabukasyon, ito mo ng good guys niyo. Kita din sa Bacolod, nagagulat lang sa permis ang memo mo sa instruction. So, what if, for example, the meeting ko sila yan, hindi mo na iya na palunod na paggawa nilang guideline mo. Dapat mo nag-create ng submit for days before mo na-audrey. Tapos, ang kasibo lang, kaya after na meeting dito, makabalo na ang naiya, kaya kasi sa Manila, man mismo sa naiya, apitado ng ato niya, mga OFWs. Kaya dito po lang iya, kabalo na sila ya. Kita niya nga sa probinsya, kaya kaya kandalo, uli pa tayo makabaton sa ilang memo. That's why, kita, once na mag-complain dyan yung OFW on si Lord Bago na maniyagin mo, hindi kita tawag na kami da yun, and then implement na kami da yun. But lingon, Action Art, sa question mo kagina, saan kami nag-start? Right after, supposed to be ang activities in Monday. Today, dapat today. Kaya last week meeting mo,
Pero pag sa nag-complain na last week, hindi mo na kami ang daan. Pagkabati naman sa ilang meeting niya, prove na yan, hindi mo na kami ang daan. Nag-release ako yan kaya pala imaginary action art. Gano'n ko nag-reklamo. Every time natin kung sa hindi na siya. Hanggang sa once mo OFWs. Kaya mag-atin tama para sa ilang. So, kung need naman nang i-provide ang mga letter of acceptance or whatever pa ngayon, hindi na-provide na lang namin action art. And this morning, sa mga programa, i-inform naman ng mga OFWs sa nag-monitor subong. Katulong kita mo sa opisina or kontak mo sa mga staff na na-post ko at least a day before, since aware na kamo, maalat ko mag-acceptance sila ino pa ngayon naman sa buong national. Gabi, no? Sus. Anyway, although nga kabudlayan naman ni sa mga OFW, galing depende, gali kay kung sa Cebu kaya maglabay, domindio hapos-hapos, kay i-swab ka lang ito, papulion ka. Actually, national art, na-question na Cebu ang legalidad sina. Because may ginaset na guidelines sa protocol sa national. Ang punto naman ni Governor Gwen, why kinabiya enough yung space para i-quarantine sila? Wala kami diya, kasi gusto yung landingan nyo kami din, palawi ko yung OFW, gusto ko pag negative, puli. Narito po nag-create problema si National IATF because wala sila na-obey ni Cebu eh. Lain na-implement ni Cebu nga protocol. But kasakit mo sa ulo, so confusing man, kung OFW ka. Hindi ka masigurado kung ito landing. Kung ito ka sa UK at ito ka sa Amerika, hindi ka sigurado kung ito landing ni Pala kung sa Cebu Pacific. Doon na bala, that's why kaya sa end of the action art of Bacolod, kung ano maging lang ang kaya na i-provide para mga nag-anakanan sa ila, i-provide lang yan. I see. Sige, so anyway, ang importante kung may mga OFW ka diri, may mata, mga nag-coordinate to siya mo, may ginbutang na ginman mo, no? Nga kuanda nga contact, kung din sila pwedeng mag-coordinate sa mga staff mo. Yes, pinaposo na siya every now and then, almost every other day. Wala sa hapon yung opisina, open na siya. Kung hindi ka makakontakt, nakibandla, action art na lang access mo, bala ka budlag, ito kang sagwa. Okay. Ayuan ang family mo, nga magkatulang sa opisina, kay ready na ito na mag-print. Pag-abot mo, i-print na tayo for as long as complete ang ilang requirements. Sige. On that note, salamat gid Councilor for the time ginatag mo this morning. God bless, kaghalong gid permi. Salamat, God bless, action art. Sabi, no? Timakon mo na, ang supposedly, kung sundo na to ng NITF nga bando, kung ikaw OFW, pag abot mo yan kung dito ka sa Manila, may mandatory 10 days nga dito ka quarantine, negative or positive man ang results ng imo COVID-19 test. Tikon sa Cebu, why to yaya quarantine facility sa Gov. Garcia, siningin dali lang. Yung mag-amunity, why tamay mo na papuliyon ta ni sila, especially kung mag-negative. Ang problema, pag-iid, kay gin-require naman niya sang Manila nga dapat may letter of acceptance. Siguro why na ang letter of acceptance, why na siguro gina-practice? Basta mag-comply mo ang sa ispas na nga dra mo i-apid o kung dra mo i-attach ang tanan ng mga requirements, why na ni siguro ang letter of acceptance? Ginula na. Ay, ambot, may bago naman, letter of acceptance sa munang reason, siling ni Councilor, ising sa langga, kontak ka mo sa mga staff niya, dira, may mga himata ka mo, diribis Bacolod, or OFW, ang balon niyo ang inyong paryente, or himata ka magkapauli di, kapos man lang i-search ang Facebook ni Councilor Ising, kaya ara na nabutang ang mga personnel niya, nga pwede ka mo, maka-coordinate so that, hindi man ka mo mabudlayan. Bakon mo na, no? Budlay gid ang sistema. Sige, alas 9:25. Action Hotline 2006. Going WID for best public affairs.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Nga pagpangalagad kanong Ed Gulmatico nga if only the sitting government officials from the top national down to LGUs have a real and sympathetic concern in mga unemployment, joblessness, work displacement to be followed by sheer hunger and crimes will not escalate nor worsen. Ang mga sunod-sunod ngayong pangutang nga bilyones dollares ang sufficient to tide over sang gutom during this crisis o kon pandemic. Ayo, salamat Ginong Ed. Dr. Alfred Spearmangosteen Capsule, munang gina-recommend naton sa inyo. Magabuligid agod sa pagpabakod sa katon immune system kag resistensya sa lawas para likaw kita sa mga balatian, di magkatap. May kumalabutan ng maminsay pasensya gid. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,